Orthodox Christmas lakbaga loina mamangi sahi 2022 gi February dagi chatharakliba Russia Ukraine landfam asibu pung kuntraga taruki oina Russian President Vladimir Putin na ceasefire lauthokre. International relation amasung geopolitics ki oiba anauba video update amada amukka hanna taramnok suri. Lakadauriba 7 January 2023 gi numit asi Orthodox Christian singi Christmas numit ni. Russian Orthodox Church ki head Kirill gi maikaidagi Russia gi President oiriba Vladimir Putin da numit asigi damakta ceasefire lauthopinabagi damakta fongdokraba matungda Vladimir Putin gi maikaidagi Ukrainian frontline gi oiba mafam kudima asida ceasefire lauthopagi order pass tawhankre. Russia, Ukraine amasung Eastern Europe ki oiba mafam sing asida Orthodox Christian sing asi aduki matik yamna kundaduna leiribani. Maram asina hairiba miyoi sing asina lakadauriba numit asida celebrate tawgadauriba Christmas asi yengduna Putin gi maikaidagi hairiba khongtangsi si laukalakibani. Russia gi maikaidagi ceasefire lauthokpa khakta nattana Ukraine busu hairiba matam asida ceasefire lauthoknabagi damakta Russia gi side gi fongdoraki adubu Ukraine gi maikaidagi hairiba wafam adu accept tawkide. Ukraine gi maikaidagi karigumba ceasefire tawba taragadi matam kharagi oina tawbagi muhutta mapung fana tawgadabani. Aduga Russiana hadak laukalakliba khongthang asi malemgi leiriba miyamsing asida Ukraine bulana uhanabagi damakta Russia gi oiba propaganda ni haiduna wafamsing asi fongdoktuna Ukraine gi maikaidagi hairiba ceasefire asi accept tawdri. US President Joe Biden gi maikaidagi su Vladimir Putin na ceasefire lauthorakliba asi songnariba lanfam asigi mathang karamba khongthang lokhasige haiduna lalong yatpagi matam khara pothaba oiramgani haiba wafamsu fongdoki. Expert kharagi matung innadi Vladimir Putin gi khongthang asi Russia hairiba country sida leiriba Orthodox Christian gi masing asi adumak yambana maram oiduna mahaki leiriba Russia gi citizen sing asibu sawandanaba amasung leiriba leinga asida makhatana sawat hannabagi damakta paikhatwa khongthang ama oigeni haina adumak fongdokli. Nongmanini gi mamangda Ukrainian force singna Russia na capture tawduna leiriba Ukraine mafam sing asida leiriba Russian force kaya amabu missile attack chathaduna hatkibasu leikiribani. Russia gi maikaidagi su hairiba thawdo aduda Ukraine gi maikaidagi missile attack chatharakpana maram oiduna Russia gi force humpuga humdoi sikre haina su masana confirm tawrakibani. Adubu Ukraine gi maikaidagi di makoina chathakriba attack aduda Russian force sahumdagina samni fawba siramgani haiduna yamna kana claim tawki. Thawdo aduna maram oiduna Russian citizen miyoi kayama yamna kana saunakibani. Masina maram oiduna Russia gi maikaidagi handak lauthorакliba ceasefire asi anauba lalong ama oiramgadra haiduna Ukraine pakhatnabagi maram amasuni. Mathangda Pakistan gi maikaidagi hauji oirakliba fibam asi control tawnabagi damakta honabada Pakistan Air Force ki maikaidagi Afghanistan ki territory da air strike chathaduna DTP ki miyoi sing hatkre. Hauji fawbagi oinadi Pakistan government ki maikaidagi hairiba thawdo adu makoina tawi haiduna confirm tawraktri adubu media house kaya ki matung innadi Pakistan ki maikaidagi strike adu chathakre haiduna yamna kanna lepa leitana mathang claim tawnarakli. Video sigi oinadi mata asida losinjaragi anauba video update amada amukka hanna thengnarasi.